Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya. Di video kali ini saya akan mencoba untuk memperbaiki mesin cuci satu tabung merek LG. Seperti dari kata konsumennya, apabila digunakan untuk mencuci, mesin cucinya airnya bisa masuk dan dia nampung. Cuma nanti kalau udah selesai proses pengisian air, pulsatornya itu tidak mau jalan. Sedangkan untuk digunakan untuk pengering, dia bisa untuk membuang airnya, tapi dia tidak mau muter tabungnya. Oke. Langsung saja kita simak video berikut. Baik, ini adalah mesin cucinya merek LG ini. Pertama kita coba untuk proses pengering dulu. Powernya kita colokkan. Tekan powernya. Kita pilih opsi spin. Kita tekan tombol start. Jadi dia tetap nggak mau berputar ya, begini malah muncul error, bunyi alarm, sama di sini tombol watch sama spinnya kedip-kedip. Seperti ini, tombol watch sama spinnya kedip-kedip, indikator LED-nya. Ini kita coba cek ya untuk pengkabelannya. Aku seperti dimakan tikus. Sering makan tikus kabel untuk kabel-kabelnya. Powernya kita lepas dulu. Ini di bagian sini aman ya untuk pengabelannya. Kita coba buka untuk belakangnya ini. Kita cek kabel-kabelnya ini aman ya. Selang-selangnya ini harus cek juga. Aku bisa teko apa makan tikus juga. Kita tiup. Cek modulnya ini. Kita buka. Biasanya adalah kerusakan pada switch pintunya. Kita cek dulu magnetnya apakah masih ada. Ini. Ternyata magnetnya sudah tidak ada ini. Kemungkinan error pada magnetnya. Biasanya di sini untuk mesin cuci merek LG ada magnetnya.
untuk saklar pintunya. Ini ya, kita coba jumper. Seperti Vios itu. Coba kita jumper menggunakan kabel ini. Ya, kita lihat dulu tabungnya, kita lihat nanti mau berputar apa enggak. Kita colokkan powernya. Sudah kita colokkan, kita cek dulu kabelnya apakah sudah aman. Setelah itu kita tekan tombol powernya ini, kita pilih opsi spin pengering, kita tekan tombol start. Ternyata masih belum mau jalan. Nyalakan dulu, kita coba lagi. Start. Ini sudah mulai berputar ya. Kemungkinan tadi pada saat kita pertama mencoba tadi, kemungkinan ininya agak korosi ya kabelnya, jadi kurang bersih. Kita matikan dulu aja. Jadi ininya tadi korosi kawatnya ini, kita bersihkan dulu ya, dan nanti kita solder, kita menggunakan solder supaya lebih kuat. Oke, kita ambil solder dulu. Mata ini. Oke, baik, ini ya. Ini sebelumnya kita potong dulu aja supaya lebih mudah dalam proses penyolderannya ini. Plastiknya ini. Ini ya, nanti kita beri pembungkus selongsong. Kita ganti ya kabel yang tadi menggunakan kabel yang baru ini. Kita siapkan selongsongnya. Kita masukkan. Kemudian kita solder dulu yang bagian ini. Setelah itu pilihan kabelnya solder dulu supaya mudah untuk menempelnya nanti. Kita beri pasta solder ya ini ya.
selesai, langsung kita sambungkan ini. Sekarang kita satunya. Selesai ya. Tinggal kita bakar. Ini seperti lebih rapi, kelihatan lebih rapi ya kalau dikasih selongsong. Sekarang kita coba proses cepat lagi ya, coba pengering lagi sebelum kita pasang kembali. Colokkan lagi kabelnya. Kita coba bentar. Ya dia mau jalan udah. Oke. Sebenarnya kita memiliki dua opsi ya. Seperti ini ya, bisa di jumper di sini atau kita bisa memberi magnet di sini ya. Tapi selain itu ada kelemahannya masing-masing. Misalkan ini di jumper ya, nanti meskipun ini posisi pintunya terbuka, dia akan tetap jalan nih tabungnya. Kalau misalkan kita menggunakan magnet di sini, takutnya nanti ini mudah lepas ya. Soalnya di sini soketannya udah patah. Udah selesai, kita tinggal memasangnya kembali.
ini sudah selesai terpasang semuanya. Kita coba sekali lagi ya. Nyalakan. Ini udah jalan ya, tabungnya udah di sini, tabungnya udah muter. Oke. Udah normal kembali. Ini diakibatkan oleh rusaknya atau lepasnya magnet. Kita jumper saja. Baik, cukup sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.